Helo, heddi byddwn ni'n edrych at yr adwaith rhwng powdr Hearn a powdr Sylffwr pan ydyn ni'n ychwanegu gwres. Nawr, cyn ni'n mynd ymlaen, tym bach o iechyd a diogelwch efo'r un yma, bydd o'n rhoi mas nwy wenwydig tu hwnt o'r enw sylffwr dioxid. Nawr, mae ni wedi cymryd llawer iawn o mesudiadau i wna'n siŵr mae'r adwaith yma'n hollol saff tu fewn i'r ystafell yma. Ond please, peidiwch a gwneud hyn adre. Yn gyntaf, mae ni angen mesur mas tua 10 gram o powdr Hearn. Nawr oherwydd mae'r cwch pwyso ni yn mor fach, roedd angen gwneud hwn ddwywaith mewn mesuriadau o 5 gram yn unig. Wedyn roedd angen mesur mas 5 gram o powdr Sylffwr. Unwaith eto roedd angen gwneud hyn ddwywaith mewn mesuriadau o ddim ond tua 2.5 gram. Mae hyn yn oherwydd mae Sylffwr yn llawer llai ddwys na Hearn. Nawr mae'n amser iddyn ni cymysgu lan y ddau elfen yma. I gwna'n siŵr, siwr gymaint a phosib yn chyffwrdd ei gilydd i helpu efo'r adwaith. Am ffynhonnell gwres, mae ni'n mynd i defnyddio bar o dir sydd wedi cael ei gynhesu lan. Syth pan mae'n cyffwrdd y cymysgedd, mae ni'n gweld y sylffwr yn mynd ar dan ac hefyd yn dechrau i toddi. Ond mae'r adwaith yma yn cymryd tipyn bach o amser. Felly, mae ni'n mynd i mynd lan tua 2 munud. Ar ôl y 2 munud yma, mae ni'n gweld yr holl beth yn dechrau mynd ar yr un pryd. Mae hyn yn taflu sparks lan yr awyr, sparks o Hearn poeth iawn, ac mae ni'n gweld y cyfansawdd o Hearn a Sylffwr dechrau ffurfio ar y tipyn o'r bar o dir. A dyma yw ein cyfansawdd. Ond gawn ni sôn tipyn bach amdan beth sy'n digwydd fan yma yn cymegol.
gan fod y cymhareb môl rhwng Hearn a Sylffwr yn tua 1. Mae ni efo hyfaliad cemegol eithaf syml o Hearn yn y ffyrdd solid, Sylffwr yn un ffyrdd solid, yn cael eu cyfnewid i fewn i ein cyfansawdd o Hearn a Sylffwr unwaith eto yn y ffyrdd solid. Nawr mae'r gwres safonol y ffurfiant yn tua 100 kilojoule i'r môl. Ac mae hynna yn ddod ni i'r diwedd. Diolch yn fawr iawn am gwylio ac please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Diolch yn fawr iawn unwaith eto. Gweld ti tro nesaf. Hwyl.